Весь цей час чекала слушної миті і оця скромна дівчина. Не так давно звичайна адміністраторка автосервісу зробила фантастичне відкриття. Вона дочка самого Елвіса Преслі. Було те удлінювання з лиця, потім цвіт глаз. Ноги вимічають походку, постановку ступні, руки. Олеся запевняє, у спадок вона отримала не лише зовнішність, а й талант. І сьогодні має намір продовжити велику справу батька на нашій сцені. Доброго дня! Добрий день! Вас звати як? Меня зовут Елвиса Пресли. Как? Елвиса Пресли. Как это случилось? Я предлагаю не усугублять, подожди. Скажи, пожалуйста, вы будете спевать, я так разумею? Да. Елвиса Пресли? Да. А кем вы работаете? Кто вы по профессии? Я пою. Просто занимаюсь музыкой и пением. Ну вы певица, да? Вы артистка, вы работаете где-то в клубах, да, в заведениях. Да, есть такое. Окей. Елвиса, я сподіваюся, що в кінці вашого виступу нам всім буде добре. І нам, і вам. Запалюйте, в смислі, камон. Can't reject. Prison by the dead and began to wail. Room of five from Ill and now crash boom bang. The whole rhythm section was the purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in a whole cell block. Ловко! Jailhouse rock. Dancing to the jailhouse rock. Dancing to the jailhouse rock. Dancing to the jailhouse rock. Спасибо. Дивіться, я стверджую абсолютно категорично, що ви глибше в музиці, ніж Елвіс. Такий зажигательний рок-н-рол, який ви нам протанцювали, це можна побачити тільки на Юпітері, де сила тяжесті гораздо більше. І де танцювати дуже складно. Тому то, що я шокірован, а ви, кстати, вони молоді, розумієте, спішать куди. Нерви ні к чорту. Із-за того, що я не нажав крестик, ми побачили цей танець. Уникальная. Вы артистка, правда вам скажу, уникальная. Вот меня распирает просто, вот где же вы выступаете так? В каком городе, да? Слава спрашивает, в каком городе? В моем родном, в Кишиневе. Вам деньги за это платят? Ну да, наверное, чтобы не пели. Не-не, зачем вы обижаете Элвису? Платят деньги, спрашивает Влад Яма. Я любитель, скажем так. Я тоже, ну, мне за это платят еще иногда. Скажите, а вы послушаете, если я вам что-то сейчас серьезное скажу? Конечно. Серьезно? Серьезно. Я вам рекомендую не петь. А я все равно буду петь. Влад, не грусти. Наше шоу не готово к таким артистам, как вы. Не готово. Нам нужно еще готовиться. Значит, готовьтесь, и каждый из нас будет готовиться по-своему. Окей, согласны. Такой кайф был, что вообще. Что не видела, что все ходуном ходило. Это же страшно. Мать, терпи. Ты же судья.